Manthai Tipraland. Tipraland swnamnai. Tipraland swnamnai chwng kebono. IPFT ni sakao haini hai kwtal phan pasawi tongphima nukjagwino tongkha. Gondasora o simiya, Kanchanpur o simiya, Bilonia o simiya, Ompi o bo tabok khe nukjakna chengsa phikha. Sathai kwlaibo Sangrong salni dibor jorao montri Sukla Charan Noatia ni twi thermani bai kaisa kotor rally khaijakha Ompi hathi o. Phainai bisi chongmarino twiwino a naharmung rally tei kokthum pandarok khaijagwino tongo juda juda party ni bisingtwi tei phan phunukna chengsa phikha IPFT bo haino. IPFT jora kaisa o belai kheno sengsang tongmani phiyaba tabok. Haini hai IPFT swkango khaiwi phainairok borok kha kiphilwi IPFT ono kiphilkha hwnwi salaijakma khwnawi tongo IPFT ni samung khainairokni bisingtwi. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. IPFT long live. Your IPFT long live. ATUSA long live. Chini loge phailai de. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. IPFT long live. IPFT long live. IPFT long live. ATUSA long live. Chwng nango Tipraland. Chini manthai Tipraland. Tipraland swnamnai. Tipraland swnamnai. IPFT long live. Your IPFT long live. ATUSA long live. ATUSA long live. Your IPFT long live. Tipraland ni birodhi rok husiar. IPFT ni birodhi rok husiar. Tipraland ni birodhi rok husiar. Tipraland no kasunai rok husiar. IPFT long live. IPFT long live. Your IPFT long live. ATUSA long live. IPFT long live. Your IPFT long live. ATUSA long live. Chwng nango Tipraland. Chini manthai Tipraland. ADC elaka Tipraland swnamnai. ADC elaka abo haste swnamnai. Tini ni rally joto dole dole phailai khe. Tini ni lukuthum panda joto dole dole phailai khe. IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai. Chwng nango Tipraland. Chini manthai Tipraland. Chini manthai Tipraland. IPFT long live. IPFT long live. IPFT long live. ATUSA long live. आज दुई तिनटा, एके तिन आर बेरेता, एके तिन हरो, सुनमानाती, इना इना, ini seta, horo, tui ina manati, horo. Jotono oro twi nungnai bagwi kwcharjao. Kom se kom chwng lenglaikha yang town hall ni simi yang 700 jora thanglaikha. Ba belai kosto wngkha, jotono tikan jena haini bagwi nana chwng koijao. Chwng oro kaisa tin maja thik kaham tongjak tongo, jotono phai nungjaknai chanai hinwi nono koijao. Tei tini mani sate tei swrapsani poreno chini soborok se sajaknai, chini ano phai supaijak tongo chini montri o, chini central ni CS party IPFT chini sir sobaijak tongo, tei chini sara Tripura ni vice president chini sir sobaijak tongo, tei chini